Diolch yn fawr iawn i'r Coleg Cymraeg am roi'r siawns i mi i ddarlithio a darparu yn yr Ysgol Gwyddor Milfeddygol yma yn Aberystwyth trwy gyfrwng y Gymraeg. Yng Nghymru oedd ddim siawns dy fi pan o'n i moyn mynd i astudio i fod yn milfeddyg, nôl yn hanesyddol nawr, ond oedd ddim siawns gen i wneud astudio o gwbl yng Nghymru. Oedd rhaid i fi mynd a astudio yn Prifysgol Lerpwl a nes i'n ddoethuriaeth yn Prifysgol Aberystwyth hefyd. Oedd dim cwrs ar gael o gwbl yng Nghymru lan tan blwyddyn yma. Wel, roeddwn i'n gweithio fel academaidd yn Prifysgol Aberystwyth a o'n i wastad moyn dod nôl i gweithio yng Nghymru, ond oedd dim siawns gyda fi gweithio yng Nghymru fel academaidd milfeddygol nes i fi clywed bod nhw'n dechrau ysgol Gwyddor Milfeddygol yma. Felly pan weles i bod siawns i ddod a darlithio trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd, roedd yn just swydd perffaith i mi. Mae heriau yn dechrau cwrs newydd sydd byth wedi cael ei wneud yn enwedig trwy gyfrwng y Gymraeg o'r blaen. Un o'r heriau mwyaf ar y foment yw bod dim geiriadur neu geirfa gyda ni yn academaidd yn sicr ar y foment, felly mae eisiau i fi cael ffocws nawr ar datblygu geirfa academaidd i fy hunan a i'r myfyrwyr cael ei ddefnyddio. Ni wedi clywed sôn bod un ar gael o'r 50au rywle, so ni'n trial ffindio hwnna nawr o defnyddio fe fel sail. Ar y foment, i ni reit ar dechrau'r cylch cyflenwi gyda'r cwrs. Dechreuodd y myfyrwyr mis Medi blwyddyn yma, felly i ni'n dechrau adeiladu cwrs nawr trwy gyfrwng y Gymraeg a ni'n gobeithio bod ni'n gallu adeiladu cwrs a creu adenu academaidd cyfrwng Gymraeg ar gyfer y dyfodol wedyn. Penblwydd hapus i'r coleg yn 10 oed a diolch yn fawr iawn am fod yn rhan o'n siwrne a'r siwrne yma yn yr Ysgol Milfeddygol yma yn Aberystwyth.